Намнаға ким балыға саңа кылабынай бұрасананна. Манытенге земский доктор программанан ағыз идетейбит специалист үлеликәлі. Юргияна Романова капсир. 2012 жылдан бетте Хулуска земский доктор программанан 32 бірас үлелеті. Үйе білеттен түрітті Халена Саргоева үссылағыты әмие бұ программаны туғанан бартыған нәхілігер терапия бірағынан үлекін сағылабыды. Әдер кейі кәлбіт сылығар Сестринский уход отделение арылыбыды. Он койкалақ бүгінгі күнгі түйет мұшкой, түйет женскай местелі ақпет. Мана тұн үксінен хастақ кімі побуджан сестері уходығар. Әмтіне керелдер, ортатынан хүрбекін ғытын әмтіні тақалылар. Манна атынды ұлыстарттан келер ағам сасақтарға аан мәлде ағағас. Сестерілер көрілерген келбет, 92 сасақ аанна құлыпқыва ұрғаққа ұраты болғымды ұраларын әтер. Бәйдөлі, сен оның бәппін. Астарында хин атты, аталда, сеталда. Улуска клавны брахнан анаммыт Иван Замякин доғынағыр кирет нехилектер бенжетинске хатчылыларын әмчеттері көрсе нехилектерінен сылдар. Кені Сақай Стивитин көрдіғіне тутан қалан бахардағын әрі астынар дейінетер. Онын бартыханыр күтті көрсі үйге нехилек санатын ехітті. Бартыхан балығатыға сам ұлған күхалға бұд бұл народ тәтерінен тұмны бет. Онты тіндеме кекке қай проблемалар, ұрақаттар бағылар, оны батын бәбедереме ұлы бұд, анализ бұғыттан оны ұрық бұд, бұлан қатшық түрем бұд, енде жәу үлілхан бірақ бұд жән саналақ. Бұд декабр бұ сылғылы бартын тоқ бар ұлыс, тоқ бар лечебіне тоқтақ, объекттардақ бары нелек. Манетенге ұлысқа бұйыл қадырының қатшылығы бапыруға тұбысты. Ағыз иделяқ біраз олықтақтық үлелі келді. Юрген Романова, Юрий Христофоров, Сақа телевидениеде, Намылу.